Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çek. Bugün slime yapacağız. Görüyorsunuz. Mona Lisa'nın çıtkalı boraksı. Arkadaşlar ben de buradayım. Adım Zehra. Kamerayı tutuyorum şu an. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Belki dikkatinizi çekerim. Kabın içi biz önceden slime yaptık. Slime'ımız yapış yapış oldu. Kabı bu şekilde temizleyebildik arkadaşlar. O yüzden. YouTube'a atacak mısın Ela? Evet, atacağım. Kanalım var. Atacağım Zehra. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün Başlıyoruz. sadece boraks ve tutkal kullanacağız. Ve az su katacağız arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Biraz boraks. Ben karıştırayım mı? Yok. Gerek yok. Az bir şey tutkal. Ben katayım ne olur. Ne olur ben karıştırayım. Hayır. Sen kameramansın. Biraz önce zaten sen karıştırdın. Ben. Mesela ben. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz toparlanmaya başladı. Sen tutkal boraks kattın mı? Kattım Ne tabii. çabuk kattın. Ela biraz karıştıralım öyle yapma. Arkadaşlar. Arkadaşlar küçük yapacağız olacak mı diye. Alkolemi de getirseydin ya. Alkolemi getirsene Ela. Sonra Zehra'cığım. Şöyle. Arkadaşlar karıştırdık. Hiçbir toparlanma olmadı gördüğünüz üzere. Biraz daha boraks ekliyorum. İçinde Instagram topları da kalmış. Ay çok yıktım. Ne yaptım ben? Neyse bir şey olmaz. Ay arkadaşlar. Pembe renk oldu. Görüyor musunuz? Ha evet önceden katmıştık. Kamerayı da kapatmak istersen. Arkadaşlar ama çok güzel oldu. Renk biraz pembeleşti, görebiliyor musunuz? Görünüyor mu Zehra pembe? Bir dokunabilir miyim? Bakın ama çok yapışabilir. Aa bizim slime'ın aynısı olmuş Ela bu. Bizimki de böyle olmuştu. Aa. Arkadaşlar bakar mısınız? Ela dur ben bu slime yapmayı bilmiyorum. Ben bunun ustasıyım. Şimdi sen karıştırmak amcam. Biraz daha karıştır bence. Zehra uçsuz falan değilsin lütfen. Bir dokunayım. Dokun. Oo kesinlikle muhteşem. Tabii ki de ben kattığım için. Ben yaptım. Lütfen yapma. Görünüyor mu oynayışım? Oo. Arkadaşlar cam gibi. Ben de bir dokunayım ben ne olur ne olur. Zehra bak kameramanlar böyle yapmıyor. Zaten videoyu kapattığımızda beraber oynayacağız. Şeyden çıkmayalım. Yöneteceğim. Ben yaptığımda şöyle ve şöyle görünüyordu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir gör bakalım. Pat pat ses geliyor mu kız? Yok. Su katmadık değil mi biz? Hayır, susuz oldu. Zaten aldım. Su katınca yapış yapış oldu arkadaşlar. Hafif oluyor. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Bir katsana şuraya. Ne? Kat. Tam Orada katacağım. oyna bak. Arkadaşlar burada kaldı yazıyor. Anlar mısın slime'lar? Üzülürüm sonra. Arkadaşlar bu arada hepinize 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Biz bu videoyu 23 Nisan Salı Cemanik ve Çocuk Bayramı'nda çektik. Efendim? Tamam. 2018 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Sen Bayramı. oyna. Evet arkadaşlar. Ela annesi çağırdı onu şu an. Evet kesinlikle muhteşem. Olmamışım arkadaşlar ama bazı videolarda şöyle söylemek gerekirse. Arkadaşlar Ela da benim en iyi arkadaşım oluyor. Okuldan arkadaşız. Sınıftan hatta diyeyim. Öğretmenlerimiz her şeyimiz aynı. Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar. Biz o diğeri yaptığımız şöyle dokunuyorduk arkadaşlar. Elimiz mahvoluyordu değil mi Ela? Evet. Geldin mi? Geldim arkadaşlar. Alabilir miyim? Arkonemi getirir misin Ela? Ela, arkonemi getirir misin? Tamam getireceğim.
kat. Yavaş. Ela'nınki kesinlikle muhteşem olmuş arkadaşlar. Ama arkadaşlar rengi de güzel oldu. Evet. Aslında bunun için renk katmadık. Önceden sim şey olmuş içine biraz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar birazdan geliyorum. Geldim de hatta. Ne birazdan Ela. Geldim arkadaşlar. Zehra beni de gösterir misin? Arkadaşlarım beni hiç görmedi herhalde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ela'yı görmek isteyenler görsün. Zehra. Beni görmek isteyenler görmesin. Göstereyim mi kız kendimi? Göster. Nasıl göstereyim ama? Şey yap. Kamerayı kendini çevirirsen görürler zaten seni. Şöyle arkadaşlar. Neyse ben videonun sonunda kendim gösteririm ben. Onun kamerası olmadığı için Zehracığım. Tabletimin ön kamerası olmaz. Aa. Niye böyle oldu? Tamam arkadaşlar. İşte arkadaşlar benim. Gözüküyor muyum? Evet gözüküyorsun arkadaşlar. Oh, ne zormuş şu şeyi yap. Slime'ımıza bakalım. Biz niye kendimizi gösteriyoruz acaba? Ela slime şuraya kat da yakından görsün arkadaşlar. Açılışını göremezler o yüzden elimde oynuyorum. Tamam şuraya kat da slime yakından görsünler diye dedim ya. Sen kat. Sen de oynayacaksın değil mi? Tamam şaka yaptım. Videonun sonunda beraber Bakın dur Ela. Bakın arkadaşlar. Şöyle içine parmağım nerede benim? Şöyle. Arkadaşlar çok güzel ses çıkarıyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Kesinlikle muhteşem. Bakın. Çok Açılışı güzel muhteşem. açıldı. Zehra bugün bisiklet sürecek misin? Bilmiyorum. Arkadaşlar çok konuşuyoruz. Umarım Siz üzülmüşsünüzdür. sizin başınızı şişirmiyoruz. Ama şimdi ben bir tane daha slime yapmıştım önceden. Bunlarla yeni aldım. Şey oldu arkadaşlar. Minnacık şu kadar açılıyordu. Yani şöyle açılıyordu hemen parçalanıyordu. Hatta onu göstersene Ela. Göstereceğim. Gösteren oluyor. Saçım mı şey oldu? Ne? Bir dünya oyuncak TV'de de gösteriyor hatta bozuk slime'larını değil mi? Evet. Hadi getir bakayım o bozuk slime'ını şurada herhalde. Şu mu? Evet. Getir. Getireceğim arkadaşlar. Dayamıyorum bırakmaya. Hadi Ela bak. Dur. Zehra. Ela senin elin arka kremli değil miydi yoksa? Elim arka kremliydi. Çek. Çek tulumbayı. Çek. Aç sesi aç. Öyle Aç miydi? sesi aç sesi aç. Kaldır eli 40 litre. Abinin tuza böyle mi? Tamam Ela. Kaç sen şu slime Allah için şuraya. Katacağım. Git o bozuk slime'ını getirsen. Ama rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Bakar mısınız? Hadi Ela doyamadın mı şunu sen? Elimi şey yapıyorum Zehra'cığım. Elimi Bu temizliyorum. yine yapış oldu ya. Tamam bırak. Dur elimi temizliyorum. Arkadaş çok güzel değil mi ya? Bakar mısınız? Sen getirene kadar ben de şunu biraz yakından ince ettireyim arkadaşlara ya. Ela biraz dur yakın. İnce ettireyim Ela. Arkadaşlar bakın. Bir dakika göstereceğim şimdi. Bu slime mı ya? Bir ver şunu da şuraya kat. Şimdi bak şöyle yapıyorlar ya. Karışırlar. Yok şuraya. Arkadaşlar bakın. Açılışa bakın. İğrenç. Sese bakın. Ay. Bir bakalım Slime Ela mı dur. denilir? Arkadaşlar çok yapışıyordu bu. Ama bu Kesinlikle. Ben kesinlikle. bunu kaldırıyorum. Dur Ela ne olur. Tamam videonun sonunda biz onu inceleriz biraz. Evet. Arkadaşlar geldim. Bu slime'a döndük geri. Zehra videoda olmaz. Evet. Oldu çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bunun gibi Siz güzel. doyar mısınız bu slime'a? Arkadaşlar böyle Ela'nın eline sanki yapışıyor gibi görünüyor ama arkadaşlar az yapışıyor. Ama arkadaşlar o ses var ya o ses. Arkadaşlar bakın. Neyse biz videoyu bitirelim mi artık Ela? Biraz daha.
Tamam. Keselim arkadaşlara yani. Hemen kapatmak olmuyor. Çok yapıştı arkadaşlar. Neden böyle oldu bilmiyorum. Hadi kaç sen bunu kasenin içine biraz. Baksana burada borakslar var. Yazık canım borakslar. Yazık. Şuraya katacağım arkadaşlar. Elime arkon anlamak istiyorum. Şunu alır mısın? Of. Bırak onu yere. Ben bu slime'ı biraz arkadaşlara incelettireceğim. Bir slime'ı incelemek için yapmadık mı? Oynamak için mi yaptık? Ben onu anlamıyorum. Videonun sonunda oynanır slime. Bırak bakayım slime'ı. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ela slime'ını çok şükür bıraktı. Bakın. Zehra şunları bir alalım. Elimden alır mısın şunları? Arkadaşlar o ses. Oo. Ben bu slime'a doymadım. Gerçekten Ela doymamakla haklıymış. Güzel çünkü. Arkadaşlar aslında biz bunun içine ne Instagram topu kattık ne resim kattık. Kasede önceden vardı. O yüzden yapılmış. Yoksa normal beyaz bir şey. Bu slime arkadaşlar. Hop hop. Şunlarla da ben oynasam iyi. Ela ama arkadaşlar biz inceletmiyoruz bu slime farkındaysan. Kat Ela şuraya ben sana. Arkadaşlar elime çok yapıştı. Ben elimi yıkayıp geliyorum. Geliyor musun elini yıkayıp? Dur tamam bırak. Bırak. Evet. Arkadaşlar isteyenler benim kanalım da var arkadaşlar. Eliş TV. Görürsünüz zaten. Bakın şimdi. Size getireceğim. Oo arkadaşlar. Bakar mısınız şuraya? Şimdi ben bunu elime alacağım. Size öyle göstermek istiyorum. Az yapıştı ama. Bakın. Bakın. Canım arkadaşlar. Elime Hoş zor geldin. şey yaptım. Hadi al bakayım ustam sen elimden şimdi. Hop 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 hop. Yapışmış ya. Arkadaşlar başta böyle miydi bu ya? Hayda. Arkadaşlar biz bir hile yapmadık değil mi arkadaşlar? Hani Ela gidince bir hile yapmadık. Eşitliği. Hani senin kanalın adı ne? Büyük Elanur 135 Elanur. Büyük Elanur. Arkadaşlar bu arada 135 birleşik. Zaten ben bunu kendi kanalıma atacağım. Güzel olursa eğer. Zehra. Videoyu bitirelim arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar. Slime'ı dur toparlayalım. Son video bir dakika. Arkadaşlar Instagram toplarını istemiyorum. Dur Ela şu slime'ı toparlayalım şöyle düzgünce bir. Değil mi? Dur Ela şöyle Arkadaşlar biraz boraks ekleyeceğim. Aynen. Boraks biraz. Dur Ela. Duruyorum zaten. Dur. Elimi temizlemeye Biraz su mu çalışıyorum. katsaydık Ela biraz? Arkadaşlar anneannem de çok özür dilerim. Biraz boraks mı katsak? Evet. Arkadaşlar biz bunun için biraz boraks katacağız bakın. Yapışmış. Hadi bakalım biraz boraks getiriyorum. Umarım bizi arkadaşlarımız da görür, okul arkadaşlarımız, sınıf arkadaşlarımız. Değil mi? Ha arkadaşlar ben söyledim mi bilmiyorum. Biz bu videoyu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Söyledik. çekiyoruz. Bugün pazartesi 2018. Çek. Daha da şey oldu. Daha biraz. Evet videoyu bitirelim. Şimdi slime'ı bırak. Slime'da bitireceğim videoyu. Biz arkadaşlar Ela ile sınıf arkadaşıyız. Ben zaten söyledim. Mahalle arkadaşıyız bir de. Mahalle, sınıf. Yani resmen kardeş gibiyiz. Görüşürüz Evet. arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı sakın unutmayın.